Pesta Kesenian Bali mengambil tema Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda, yang bermakna memuliakan jiwa paripurna. Hadirin yang kami hormati, di tengah-tengah kita telah berkenan hadir yang terhormat anggota DPRD Provinsi Bali, serta Bapak Ibu undangan, hadirin serta penonton yang kami hormati pula. Hadirin, pada malam hari ini, Sabtu 4 Juli 2026, bertempat di Kalangan Ayodhya, Taman Budaya Art Center Provinsi Bali, kita akan menyaksikan pementasan Parade Janger Tradisi Remaja Seka Janger Banjar Pegok, Desa Adat Sesetan, Kelurahan Sesetan, Kecamatan Denpasar Selatan sebagai Duta Kota Denpasar. Namun sebelum itu, acara akan diawali dengan penyerahan piagam penghargaan kepada Kelian Adat Banjar Pegok yang akan diserahkan oleh Kepala Bidang Sejarah dan Dokumentasi Kebudayaan, Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Dengan hormat disilakan. Terima kasih, kami persilakan untuk kembali ke tempat. Baik hadirin, langsung saja kami panggilkan penabuh dari Seka Janger Banjar Pegok, Desa Adat Sesetan, Duta Kota Denpasar. Kami persilakan untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Hadirin, terimalah salam hormat dari Seka Janger Banjar Pegok, Desa Adat Sesetan sebagai Duta Kota Denpasar. Baik, Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan pementasan Parade Janger Tradisi Remaja Seka Janger Banjar Pegok, Desa Adat Sesetan, Kelurahan Sesetan, Kecamatan Denpasar Selatan sebagai Duta Kota Denpasar yang akan mempersembahkan Ngejit Enyuh, Adiparwa Mahabrata, Sunda Upasunda. Janger Pegok merupakan anugerah leluhur yang terbentuk melalui sekaa demen kaum muda Pegok era 1930 dengan melantunkan gending pujaan dan romantisme. Salah satu gending Janger Pegok kuno, yaitu Saking Swarga, tertulis lirik Kejit Enyuh yang mempresentasikan kecantikan Dedari Nilotama. Secara etimologi, Ngejit berarti mengenyitkan alis, yang bermakna melihat, menelaah, dan mengobservasi. Sedangkan enyor adalah rayu dan membujuk. Lampahan Sunda Upasunda disisipkan di tengah pertunjukan Janger Kejit Enyor ini. Dikisahkan dua bersaudara, Sunda dan Upasunda, yang mempunyai hasrat sebagai penguasa tiga dunia, Bhur, Bhuwah, dan Swah. Mereka melakukan tapa yoga yang sangat teguh, memohon kekuatan dahsyat, hingga Betara Brahma pun mengabulkan permohonan mereka. Ketika mendapat anugerah, Sunda Upasunda mabuk akan kekuatannya dan menjalankan egonya untuk menguasai tiga dunia. Kemudian Betara Brahma menciptakan bidadari Nilotama yang bertugas menggoyahkan dua raksasa jahat, Sunda Upasunda tersebut. Dengan kecantikan dan rayuan Kejit Enyor, Nilotama berhasil membuat kedua raksasa saling berperang dan akhirnya gugur, sehingga keseimbangan dunia tetap terjaga. Kejit Enyor juga bermakna bahwa manusia harus mengintrospeksi diri dengan melihat kedalaman diri dan membujuk agar menjauhi sifat-sifat buruk yang sebenarnya ada dalam diri sendiri, dengan cara mengimplementasikan nilai-nilai dalam pertunjukan Janger Kejit Enyor dan Lampahan Sunda Upasunda, sehingga mampu mengutamakan atma menuju jiwa paripurna. Sebagai penanggung jawab, kelian adat dan kelian dinas Banjar Pegok Sesetan. Koordinator, I Kadek Adi Suartana. Penata tabuh, I Made Agus Wardana, I Made Widiarta, I Komang Suryantara. Penata tari, Putu Vinka Paramaditya. Pembina lelampahan, Sang Nyoman Gede Adi Santika. Baik hadirin, langsung saja marilah kita saksikan bersama persembahan dari Sekaa Janger Banjar Pegok, Desa Adat Sesetan, sebagai duta Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. Kita semua bersaudara. Ada adanya bersaudara. Tapi pekerjaan hidup dalam udara, bukan hidup oksigen, mengeluarkan karbon dioksida. Jadi percaya. Coba tarik napas. Buang napas. Tapi dah kuat. Jadi dong. Nah, jadi buang. Ih, di mana sih? Udah, ini buang kami. Buang semuanya. Dia nggak ada orang mendesah, jadi ini, Ci. Lu nggak boleh ngelak-ngelak hati, Ci. Alah, alah, sebelumnya. Jalan-jalan kami di bos sama. Lu ada jangan, jangan. Pada gini kan, ya, lu. Oh, beda. Jangan lu. Ini tekannya, ini, Ci. Nah, kéné mara cang manyama braya ajak makejang. Ya, sebab itu, jangan jani peturang budaya né. Silih sinunggil kesenian jangé ring idupang. Di subang suwud teka magarapan di sedang daun né. Mapake tetep iraga né. Ané mamurda kejit enyor. Pang makejit, pang maenyor. Hah? Begitu? Lana yang mulai jangér, mapan kesenian jangér to cipta karsa manusia. Hah? Tolih ci di duri dah. Ada layar. Adi bisa ada layar? Nah, éta suka balik Piala Dunia né. Jangan ci badan ci balik Piala Dunia. Coba ada sejarah, sejarah jangér. Ah, gitu maksud cang. Hah? Ayo. Hah? Jangan ya. Jangan ya. Ayo, ayo, ayo. Boleh juga. Lo kalau bicara dari mana, kan? Om Swastiastu. Krama calon anak buah tari Janger ring Pekong. Seni Janger sampun nguningayang sisi revolusioneripun sakadi kesenian gong kebyar sané taler rauh ngwetuang paubahan ageng ring jagat kesenian Bali. Sadurungnyané, sesolahan sané sampun muni katamiang pinaka sesolahan sané kasuratang wantah olih jadma sané kasudi kémanten, tur ngamolihang kaweruhan sangkaning nglaksanayang proses peplajahan utawi sané gawa, nanging seni Janger matiosan santukan dados seni sané rumasa élah kaplajahin miwah seni punika kasenengin olih krama, ngantos nglimbak dados seni hiburan rakyat. Janger sané ngawit saking Kidung Sang Hyang ring wiwitanipun kasolahang olih para lanang, santukan ring jaman punika para istri durung malarapan ring pagelaran krama utawi sandiwara ring panggung. Tur kawéntenan krama istri ring widang seni tari nénten ja makuéh. Musim gugur ring Éropa duk warsa 1936, taler ritatkala piodalan ring sasih Oktober nyantos Novémber, kaselenggarayang pementasan Calonarang ring Pura Sari Pekong. sané kalaksanayang ring Sor Taru Wringin. Pementasan calonarang puniki kamargiang antuk pamargin wabah grubug malaria sané nglimbak ring Bali. Nanging duk punika, ritatkala rahina semeng jagi kapentasang calonarang nénten madué sisia sané sampun 60 yusa manut elikita sané wénten ring Pegok. Dadosipun pamarginnyané ngrereh panyeledi para sisia punika saking penari Janger sané kasalin manados sisia ritatkala sedek ngamargiang peplajahan. Antuk semangat gotong royong, kasuén-suén krama Pegok prasida ngumpulang paridana pinaka pangupa jiwa anggén ngaryanang busana Janger. Pamargi pementasan Janger kalaksanayang ngriinin salami kirang langkung 1,5 jam, kairengin olih kalih kendang krumpungan, kalih suling, tawa-tawa miwah piranti marupa gebug rebana. Penari Janger cacahanipun 12 pragina istri miwah 12 pragina lanang. Kasusun ring wangun sesolahan persegi panjang, sausan sesolahan ejang punika kalanturang antuk pementasan drama tari calonarang sané kauningayang olih para pragina mawit saking krama Pegok. Maweweh iringan tabuh nganggé piranti suling gambut. Kawigunan sesolahan seni Janger ring pangawitipun wantah pinaka panyangkep pementasan calonarang kémanten. Nanging rikala sesuunan Ratu Ayu marupa sesuunan Rangda sampun tedun napak pertiwi, para pragina Janger ngawit karauhan, mawinan apamargin sesolahan manados sakral miwah wigih. Drama calonarang puniki ngamargiang pragina sakadi Punta, Kartala, Mantri, Sari, Matah Gedé, miwah Bapa Janger. Video dokumenter puniki kaproduksi ring warsa 1937, kasiarang ring warsa 1983. Produser Ernest Streger, distributor IWF Jerman. Om Santi, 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 Om. Thank you. Thank Om Thank you. Yang di sini mana suaranya? Yang di sini, wéh, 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 wéh. Ah, bengkok gitu sih. Lah, bengkok, masa kalah nih, nih. Bengkok nah. Wih, nah. Cek, wéh, wéh, wéh. Wéh. Ah, anak, mang, udah, mang, udah. Ya, udah. Ya, ya, kéné kan lu. Ya, mau besik, ah? Udah, jam 1, kan, bener. Tinggal kita, cegek-cegek nih. Tinggal itu, aduh, sebong sih. Pak, oh. Kok, kok. Pegang, kok. Yuk, yuk. Lari, kan. Ambil, nih, mani tinggal sih. Baru di bawah. Nggak cocok, bagus, nah, nah, nah. Eh, merasa bagus sih? Iya, jelas. Bagus, Ci. Sing tinggal jiwané. Pak, semeton takon. Pak, takon semeton. Semeton sareng sami. Bagus iki semeton. Keren, ora? Bagus. Mek kuping ci malu. Tuh, Baji, bagian punya ini di duri minum lah. Tapi minum Smirnoff, minum masuk. Gini kan, wah, di belakang. Wah, oh, tadi di waktu kan tuh. Apa, Bang? Oh, ada ini. Bahaya nih, di mana? Wah, udah ya. Tinggal sih. Nah, udah bagus ya. Tapi dia punya apa? Oh. Lewat, kasih kanan jalan. Terus belakang di jalan. Udah lewat. Sing makan. Kadén ci, ibi lewat masih cicing liwat. Ya kan, ini juga. Memuji cicing, ah. Ya kan? Ai, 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 bagus. Tuh. Ayo walek-walek, sudah dua, no. Gini-gini, lu jangan lakukan tawang, ci. Adi liu gitu, ci, Bang, Bang. Adané kan, Mbak, istri, matresik, iswana kan. Oke, dua. Nak buka kerja, ini lemah, ci. Dut, sing dadi ci kéto, Dut. Sing dadi ci ngerti iya, adané to, Dut. Yo, ada nama ketara, mara aja. Sing peduli, nak cang sedang meliung, lapis tuh. Sekancang nak lo nepokin pasti kepelak-kepelak. Ada yang perlu. Ada nak lo nyayak ci. Lepak-lepak, gitu kan sih. Tuh, tinggal coba nak lo sih. Pasti nak ada cang. Eh, ane orang. Eh, jangan kepelak-kepelak, kepelak-kepelak gitu, nih. Ci, apa, apa, apa? Apa? Orangnya apa? Ya, apa? Betul, Pak. Salah. Apa? Sudah sabar, sudah apa, sudah. Eh, kan, apa? Kemudian mabuk kekuasaan, mabuk kedudukan, kaki berebut anak lo, kuok pilih dompet. Lantas, ikan nonton satu orang. Nah, jadi apa? Satu orang. Tugas dilakukan Narada nuturin Sang Yudhistira dadi raja di Indraprastha. Satwa jalani. Dia, ngomong, kan harus berapa sudah? Dadi, yén Narada Maya, maka Sang Hyang Narada kéto, kéto Yudhistira. Cang mana ada Arjuna. Adi kéto. Hah? Kéto Yudhistira, cang Arjuna, nah. Nah, men kéto, bener dah kula. Kapan dah kula udah paling bagus, ah? Eh, antos malu. Cipunyah nih. Ija dah untuk nak kula paling bagus, ah. Arjuna paling bagus tawang ci. Eh, masih nawang satwa, Panca Pandawa to Pandita, Giri, Jaya, Naga, Aji. Pandita to Sang Yudhistira sané maraga Dharma, Giri to artiné Sang Bima, kuat. Jaya artiné Arjuna, menang. Naga artiné Nakula, paling bagus, ah. Aji to Sadewa, ané paling kuat, berarti Nakula paling bagus, ah. Nah, ya, bercerita Nakula. Banyak cerita Nakula? Kula kawan, ah. Nakula, kula majenah, lagi. Nah, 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 nah. Sok kita mau hiwakan. Lah, jangan tadi. Papan kami hari ini masih nambah sida. Ayo, jalan. Eh, lalan, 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 lalan. Jelas, sing ada nama, ada nama. Ada malam minggu sama petang ke datang. Kita kalah ayo, dah. Mabayah jam 11, masih jam 9 coba gitu. Yo, kadung ini, mana bisa menggambar? Coba lo, aja kan seni budaya Bali itu sekitar. Nah, dia menggambar. Tony kan? Nah. Nah, jalan. Jalan, jalan, jalan. Oke, kita ganti aja, Pak. Lagi sih. Untung ya. Uruk yang Januari untung ya. Dar, lega iki penontoné carné muncul kauh. Oh, lega iki jani iwang siji ke tengah. Iwang siji menang kangin. Oh, yén ada kena umur 50 tiban ke atas, Dar. Mau bekel botol Pocari Sweat, anggo kancah. Yén sing ngidang kancah, mula yén sobang niki peduli. Yén kéné dia raméné nak mabalih car. Né badané fans club Janger Pego. Musim bocor uli Januari, mula kat jani, uyak batuk, uyak pilek, makejang dokteré kat alih. Juara sing bocor. Né adané Cina raga ngajar seni, utamane Janger. Oh. Misi mooh kéto ci tengah itu, sing. Ya, bonang, bapak-bapak, ibu-ibu, ini makejang ka odah-odah, dari jam 5, ini terakhir sakit pasang, terakhir sakit panjang. Kéto duka, mana mabalih raga ini. Oh. Misi mooh kéto, elak ati ini sudah. Iya, kedék, kedék. Ya, di dalam dulu ada sing kedék, yang semua kaya. Gitu. Oh, ini, ya, semua yang ramé, kedék, kekenyum, sinah ben 50 tahun, sinah ben raga lakar mati, PKB ini pasti akan tetap berlanjut. Yén. Yén takon, yén makelo, Dar, tanggal 11, arep tutupan PKB. Oh, tanggal 11, arep tutup. Masa sini keket ilang ati ini, Dar, bilang. Yén makelo, Cang. Miratu di geladi sing isi kéné. Perkasa mulut benjang. Ci muwut, cang masih muwut. Batis cang cacat ci mara. Oh, ci matakon apa mara ben makelo maksud? Ben makelo ci cacat cang. Cang nak ben makelo PKB salah pemahaman. Artiné kéné, Cang. Iya. Cang ngejok ci itu mah ada dasar sebenarnya. Ada dasar, ada dasar. Apa dasarnya? Ada klepek kecil zaman jani. Ah? Disuba anak man posisi ané paling duur, posisi ané duuran, suba pasti sing nyak bakal ané mang ané gaé turunan. Engkén. Eh, janganlah pantun. Engkén. Pantun cang mara main nian. Oh. Nah, cakep nah. Biar sih nama cakep, yang penting nama gaya. Meja bajingan. Si Eko dari Makassar. Ah, tidak lupa membeli kasar. Dari Pego untuk Kota Denpasar. Ah, sudah pasti luar biasa. Ah, pragat pantun kan, Bang, sih. Iya. Sama yang lu. Ngoyong di tengah-tengah. Oh, pecah di tengah-tengah. Ngoyong di tengah-tengah, nah. Nah. Yo, begini nih, bayan sana ngejar sebenarnya. Nah, nah. Begini. Coba. Isi pen, isi pen. Oh, begini. Ah. Inggih, pamedek tiang sareng sami. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Sira sané jagi berangkat ka swargan niki Sang Suratma sampun nyatosang. Nyelang sih jalan Sang Suratma mentang-mentang Atma Kerti, kayak apa kéné nih? Apa dana tema PKP? Kan orén ngigel di Art Center. Ah. Eh, Ratu, lega cang ngigel di alas keraton. Di alas keraton? Bojog udah cang orta. Bojog, belang ci buat bojog. Cen, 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 cen. Cang bubar bojog nih, cang bubar bojog. Cang bojog, cang bojog. Cen, cang bubar bojog, cang bojog. Cang bubar bojog, cen. Cen. Oh. Wong ling duri, cang. Lah kan cang orang ngubar bojog iki. Aduh. Oh, nengsa apa sih? Jangan terus terang itu kok samsa. Bléng otak, cang. Jujur nih, cang orang. Uruk ci ling Januari dak cang kayak sing ci apa dah itu? Apa? Oh, latihan apa mesti kandang ya, cang? Lu gedang cang kayak sih. Aduh. Ini ada denek sap, cang ada denek. Memang, ini. Adi? Ini denek, denek, denek apa? Tunggu, tunggu. Cegek, cegek, cegek. Cegek, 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 di desa. Ada ané raga memarakan gitu. Ngiring kita Sang Sunda kelawan Upa Sunda. Ah. Eh, tidak. Ingat, ini dasar raga ini ngiring. Dasar ada dasar ada. Iya, dasa sila ini apa raga dasar? Dasa sila. Nah, kenapa dasa sila ada, Jir? Dasa sila. Nah, sa, dua, telu, pat, lima, enam, pitu, dasa, dasa. Eh, jangan kok bungut sedikit bui. Eh, bungut, bungut, bui, bungut. Eh, jadi orang bungut. Mulut. Ah. Mulut bungut, ah. Bungut, mulut cuma bui. Ah, dasa sila itu anggon dasar. Sa. Sa. Semangat baru bangun. Wah, nih. Di Subang ini baru bangun, mana seduh, ada seduh kopi. Lu. Lu, lu bingung, bro. Hah? Lu bingung. Mana? Kok benar, apa di bawah ini, Cen? Apa di bawah? Cen sing, gitu. Pak, eh? Wah, kodong atas dagang kita. Oh, bu, pesan, eh. Lima, eh, jadi? Lima, ini sih, yang ngedal kita kan sudah pasti sing nganggo lima, ah, sudah pasti nganggo ada begini, apa, dari sini. Oh. Enam, eh, jadi? Enam, eh. Ah, sapi. Enam, eh. Oh, jam uruk enam apa raja? Sama. Iya, eh, iya, tak gua, nah. Enam jam sembilan. Ada yang minum? Lima. Sing dulu. Sabar, Nenek. Nah, itu dan ini. Itu, ini ada lantas, depot itu. Oh, ya, sudah. Ah. Udah, saya jadi, Cek. Dose. Mungkin, yang sekan bisa. Udah serius sih, Bilu. Serius sih, Bilu. Ada dua sih. Berarti cinta dua. Ah. Enam jak putus. Ah. Nasi aja nih. Sione lalah deh bedudung aro. Kalau lalahnya siah-siah. Dasa ada kertas. Nah, dasa ini suba masih kedasa. Kertas suba habis semuanya. Itu artinya dasa. Ah, ilurang raga tengah dulu. Kira. Oke. Ci duweg. Hah? Wah, ci duweg. Hah? Otak ci belog. Eh, maksud ci kéngkén? Sing kéto, sing artiné dasa sing lagi. Itu nama. Awang. Jadi kerja sama, biar sama mentang-mentang ya, Ci. Hah? So. Sesana iraga dadi paraka. Ini sesana iraga dadi paraka. Ah, coba lantas kita dua, nih. Dua lo ranci banci. Iya, harus dua dadi paraka. Oh, lo. Ah. Telu, telu. Telu ban telep, iya dadi paraka. Oh, telu ban telep dadi paraka. Ah. Pat, eh? Pat Tuhan, kena ciken Ida Dwagung. Oh. Lima, lima. Mapan iraga liman baktis Ida Anaké Dwagung, harus siaga patut. Oh, enam lantas. Enam pangda ci mapenaman, kan ci di bucu, malih hampir kecil gitu. Oh, pitu, eh? Nah, pituhu iraga dadi paraka. Oh, pituhu iraga dadi paraka. Ah. Kudos. Harus siap, iraga kautus, lakar ngudiang ja, lakar kija ja. Oh, jani sia né? Sia pang siaga ci 24 jam. Oh, siaga 24 jam. Jani ané paling terakhir, dasa né? Dasa. Oh. Das, pedas kuping cai né, pang sing murin né beli bit, cit tekan ci. Pang sing murin né beli buku, pangkung tekan ci. Oke. Itu arti dasa sila. Eh, dua kilo. Wah, jelas. Nah, aku encang baci ngapal lagi, Bi. Ini gimana? Bi ngapal, kan? Oh, ada bunyi. Ini, Dir. Iya. Pang, ten ci, oh, mamarekan dini sing ten tinggal sing siliang. Bisa jo. Ya, kan orang ini, orang itu ya sing bisa, sing gaé manusia, kan kamu main. Ya, jadi cak takon besik ya, Cak. Iya. Alah, si cewek. Bé yén lakon nang si cewek sih gitu. Ah. Terus terang kan sing gaé lah. Mau marah kan ini terus sing gaé panggilnya menaruh tempe. Jadi ci lakon kan. Ci ngelah. Eh, ci ngeling kalau bungut ci mesin ya. Ci ngelah cewek apa sih? Ci ngelah. Jadi ini kira-kira ada cewek ci kan. Ini bahwa kita mesti kata cang laki. Jadi cara pedakon. Oke. Kriteria-kriteria cewek ané kawan itu kéngkén. Yé, kriteria cewek ané kéngkén kawan sing kéwala cang bisa memajan dari, oh, apa ada warna bajunya. Warna baju. Warna baju yang kali cewek itu semua baju warna baju. Wah, iya. Oke. Yén ada cewek mau baju biru. Iya, cewek mau baju biru berarti hum dong. Hum. Oh. Hidupnya itu menenangkan cara air mengalir ada-ada. Yén ada cewek mau baju perak. Yén cewek mau baju perak, nah, ada nih, nih. Iya. Pemarah nih, pemarah. Pemarah. Oh, sing tadi, ci mau menyembunyikan rahasia itu, marah nih. Tegas. Yén ada lantas cewek mau baju selem. Yén cewek warna ini hati-hati, Ci. Ini hati-hati. Jangan menyembunyikan sesuatu tanpa bisa dilihat dari orang lain. Oh. Becik, becik, becik. Iya. Yén ada cewek baju putih lantas. Mambu. Sama nama tinggal lah. Asal mana cewek baju putih mambu. Dia bisa mambu. Ada energi mambu. Mémén ci mangku, Mas, eh? Iya, mémén ci mangku. Mémén ci mangku. Nah, jadi raga main pasukan panak mangku. Eh, yén mani, yén ngalih, jadi madane. Tidak main-main. Ada yén ketakon iki. Seharusnya cukup. Jadi cang dot ngalihan cewek. Oh, dot ngalihan cewek. Eh, tiga aja cang ini. Eh. Nih, Car. Nih, nih, Car Panci. Ah, nama sing wani. Ada sing wani. Opak jak jero bendésa. Sudah jero bendésa, malah macam-macam, Ci. Tekan, Ci, sambil dia ngajak kita ngalih. Ya. Oh, iya, bisa mani, bisa mani. Tiap hari nambah mie celeng. Cari kalau. Ah, murah, Bu. Kalau lepas, saya minta bonus hubungi dia. Eh. Sih, kan, sih. Iya, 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 iya. Ditepuk aja. Sing ada, kan dia kan. Jadi mapan sing kanggoang sini. Oh. Beredan ini. Di suka sing jepungnya aku pada ngelah. Ah, jadi itu tolih ci janger-janger. Oh. Bererot jadi itu. Arian nih kan sebesik. Ini takon nang si janger, car pasti, car. Oke. Nawang. Ya nyak apa sih? Aduh. Tenang, jujur sangut, makanya sing nyak ya. Yén sangut, yén, oh, apa adan Sang Suratmo, oh, genep, lain cicang ada. Mati kamu. Ah, cicang, mirip si gudang, ini. Jep Déwa Ratu, ini luwih-luwih janger aja. Coba pasti sing keladosan. Itu sing lihat, coba pasti sing kelemah. Uduh adi ayu, kudiang ditu, nyablak di bucu. Tusing dadi rayu, jangan bisa ngudut lanu. Makejang anak ngerayu, kanyang adi manis madu. Yén ngidang cara yuyu, dasar dusu nyangket kamu. Muda beli bagus, beli muda bongan. Atau Ila. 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 Ah! Ila. Hilang. Oh, hilang. Hilang maksudné hilang cewek mara. Ih, ternyata man demen ati sing kéto, Jar. Di suba raga man lantas ngibur, man masliahan men makejep men suba lantas. Jadi, man sing seliahan, oh, benar. Man sing ngibur, nah, tugas sing siapa? Mungkin. Matur kén suba kalau ibu sudah. Ih, bener. Pang sing, bener, pang sing kadung tengai sih gitu. Nah, jadi tampil. Ya, lagu ini tuh, Mas. Singgih pidaging mamitang lugra titiang Ratu, sasuhunan titiang. Duaning titiang parekané Ratu ika carané kacir. Sampun sayaga nyantos ri sampun medal Ratu terus. Medal, medal Ratu. Sang Sunda kelawaning Upa Sunda. Eh, eh, eh. Eh. Sang Sunda kelawaning Upa Sunda. Pariwos angrasa punang busana. Nah, di suba Ida Sang Sunda kelawan Upa Sunda, suba nyén ngrangsuk nang badan busana né, Car. Maka putra sira Nikumbha. Ida sarat alih, maka putra Ida Sang Nikumbha. Nitya Maha Wisesa. Natan Hana Wane. Nah, Ida Rama Wisesa sakti, Car, kadi rasa sakti tanpa iman. Wantian kumedari kanang pertiwi kaya. Apa teja wayu muang akasa. Yén suba Ida sarat alih medal sing ada, Cik. Kadi rasanya pengejaran sing. Bintang tangkana muang ikang, Surya Chandra. Sing ja saisén bumi niki ané bakal magejaran, kadi rasa ket bulané, bintangé makejang pada masunar pang cinawang, Car. Car. Inggih titiang. Ayu kita tunaning pariyatna. Inggih kapan titiang tuna sayaga Ratu semakin lulus. Medal, medal Ratu. Deleng-deleng ulun sira Sang Sunda kelawaning Upa Sunda. Kang kaya apa? Lumihan kita. Nah, Cang. Né jani tlekda kaci ri sapa medal Ida sareng kalih caranya. Sukadi Sang Hyang Balandaka. Balandaya Ratu Muda Kalih Ratu. Mawibawa, mawibawa. Mawibawa apa? Mawibawa mobil, wibawa surat tanah gitu maksudnya. Kejang, apa sih? Yan toni mangkana, Wah, tumut peparang bipraya ada kan. Nah, ini wadah kadi sampun gendus. Lumur. Wah, wah, ayo dia. Wah, ayo, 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 ayo. Dia. Wah. Oh, raci. Oh, takut. Salah tadi. Kan ninggal deh. Woi. Oh, ayo, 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 ayo. Oh, jodoh. Main mau jodoh. Oh, ayo, Bang. Wah. Aduh, lah ati. Woi. Yén mau jodoh tuh. Jangan bodoh. Wah, yang pecik peleng. Ngai, ngai. Wah, jodoh, jodoh, jodoh. Jawab, eh. Duran, tuh. Isi duran, duran. Once again. Long, long. Oh, jodoh, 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 jodoh. Duran, tuh. Wah. Pas. Maru. Mati, mati, mati. Wajah semua, wajah semua, wajah semua. Bang, boleh, Bang. Ini bisa tak boleh? Masuk aku, masuk aku. Tembakau. Itu dengan ini, Cang. Baru tadi, nah. Tapi itu sebenarnya. Wajah semua, wajah semua, wajah semua. Oh, nah. Cang seken sap nih, no. Aja sembawa, sembawa, orang sembawa. Ah, saya sama sekali gitu. Lén udah ngemengaken, lén kah koné méh ratu pangrak. Bisi durante. Bisi. Nah, basket. Aja mana dong? Oh, aja sembawa, aja sembawa, aja sembawa. Tuhan sembawa. Pas. Pas. Nah, dan pas. Nah. Pas. Wah, wah, ini cinta. Wah, aja kurang, aja kurang, aja kurang, aja kurang, aja kurang. Awati. Iya. Ah, bungut raksasa. Eh, jangan bilang bungut. Bungut raksasa. Ah. Cara dagang, talu nih pedagang di Maksudnya gimana? Oh, talu, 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 talu. Ci, masuk ada cerita. Talu, talu, talu. Kencang mulutnya dia. Woi, mana kencang mulutnya dia? Woi, ngawur. Oh, aja mulai, aja mulai, aja mulai, aja mulai, aja mulai. Asik. Lawan. Ya, di luar mulut nih. Asik. Woi, enggak, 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 enggak. Bok, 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 dia tu. Bok palsu nih. Ah. Ondé bayar dia tu. Sing kenapa? Ah. Aja kulan, aja kulan, aja kulan, aja kulan. Ah, ada apa? Kulan, kulan. Ada ciboné. Sebat. Sebat. Ngawang, Ci. Win. Wah, aja kulan, aja kulan, aja kulan, aja kulan, aja kulan. Kulan, kulan. Wah, wah. Hop. Ini sabaran. Wah, Ci, Ci, paman kena dua. Ah. Cang orang besi. Ah. Ah, jadi cang sana. Pas. Ah. Jer, ini tiang tuh. Oh, adingmu, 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 adingmu. Lemah, lemah. Adingmu, adingmu, adingmu. Dina aja dong. Ah, terus sama aku. Tawang anak belakangnya mesti ang. Yang du, yang du. Bisa, Ci, bisa. Wah, Ci. Wah, Ci. Ons gitu. Wah. Ayo kita. Adingung, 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 adingung. Wah, tuh. Ci duweg ya kala ci belog. Cang duweg ya kala belog. Eh, Pak. Adingung, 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 adingung. Orang. Kok ada asal misi ang ya orang. Merangsang, awas. Saja. Ang dole dah. Merangsang sih, awas. Adingung, adingung, kakamang, kakamang. Itu kusot nih. Oh, gitu. Rin nak yang duni dong sih, gitu makannya muruk ini. Eh, Pak. Adingung, kakamang. Oh, iya. Kakamang, adingung. Oh. Terus siap, Cik. Kakamang, adingung. Ah, iya, nang sapi kan. Kakamang, adingung, adingung, kakamang. Kakamang, adingung. Saya mesti peragangan. Kakamang, adingung. Kakamang, kakamang. Murah duit. Lu lemah. Apa? Eh, kalau bulan anak bulan raksasa saya siapa lapar? Tumben jani bego nganggo raksasa lengah kata kabeh. Ci belog, belah dua. Eh, jangan cepet. Itu caci, caci. Lengah, lengah. Sir, ya. Ulang, ulang. Oh, misi ngulang, nang kabeh muruk sih gitu. Nang kabeh muruk. Pasti benar. Nah. Pasti. Adingung, kakamang. Adingung, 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 adingung. Kakamang. Ah, maro bakat. Oh, terus ada yang langsung memancang gitu. Cek gitu. Kamang. Kamang, kamang. Waduh. Wah, ayo kita. Apa ini sebenarnya tuh? Apa tuh? Gimana tuh? Gimana? Wah, ayo kita. Eh, ulang, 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 sih, so. Sebenarnya apa nih? Raksasa, nih, raksasa. Oh, raksasa mesti gede kan ada nih. Lah. Yang biru deh. Biru. Hei! Mundur aja, Bang, iya. Oh, iya. Eh, dumun, dumun nih. Dumun nih. Wah. Ayo, kita. Udah, udah. Kayak ikan sapu-sapu. Ayo. Keponakanku. Rumahku di tiang ini wénten tak rawang. Kan sebenarnya. Nggih. Enggak, kamu bilang ke sana, gitu. Enggak, rawang. Siap. Eh. Terus, Bun? Oh, oh, Ci. Ampun. Oh, ampun. Ampun, ampun. Oh, ah. Ampun, ampun. Eh. Lah, malu lah, malu lah. Lah, kayaknya pernah, Ci, lah, malu. Eh, mulai apa, Mi? Tuh, mulai lu. Oh, oh, oh. Oh, ini lah. Ayo kita tunaning pariakta. Hanya Ratu dulu kapan kita kulo kulo saya ngiring semua warga Ratu, Ratu. Putri lampah urut kayu. Ah, yén wantah kadi asapunika kayun Palungguh Cokor dong. Titiang bakal ngiring. Terus kok. Luar. cang kenyel aja. Ayo, ya. Sing rapian. Gim, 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 gim. Gim, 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 gim. Gim. Biar. Matur ci. Oh, jangan. Dong, jangan dong, ternyata. Siapa? Eh, ci, bancang, bengor, undang sana. Singgih nunas lugra titiang Ratu. Sané wau punika wantah anggén titiang magonjakan. Nah, risampun medal Ratu sareng kalih mangkin, menawi ta wénten kel pawacanan Ratu durus ketelin titiang pawacana Ratu. Uduh, carakan kumakerung. Inggih, titiang. Mabener kaya saturan tesepung wiber tang singsal tenta agira. Nah, sugra titiang ngajak Ratu, nah, Paman, parekan jelajah terus gitu. Oh. Benar pesan buat atur cainé. Ada pungé makabar sing limas lan cai naga. Iya, aja nimitan ya. Wah, akan talingan tu maker. Rengokan waro-wakan tu kaya. Nah, né jani bébék kedua kuping pamané aja dua. Mapan bakal ada nekel bawa senggelah kapining paman. Mangké, ing ulun bepraya nglaraken tapa brata yoga sri. Marikananging Windya Bharata. Nah, né jani Ida sareng kalih lakar temu jalan ka Gunung Windya, lakar jalan tapa yoga semati. Tansah piprayu, amrih wara nugraha yang. Sida, ring ulun mangwasa maring tribuana. Buah loko, buah loko, buah suah loko. Nah, tetujoné né nglarang ané madan tapa yogané apa jago. Bang sida né masa ané madan tribuanané. Tribuanané. Oh, ada madan bur, buah, suah. Sakancaning duka manusa ketemu ngidang kalah. Benar, iki cang ngorta, Jir. Nggih. Ada déwa kalah. Eh, dosan sing ngai-ngai. Cang sing taén ningehang déwa kalah sakancan idup di bumi. Déwa orang sini. Déwa Nyoman kalah di bumi. Kejang saman ke déwa. Yai, lah kenapa mangké agé-agé? Bepraya tumuju kaning Windya Bharata. Nah, di adi upasunda, lan jani mataki-taki pang sing kasepan kamu jalan ka Gunung Windya. Kénten jadi pos wacana rapan ratu. Ya. Yan mangkana gerakanku mager. Wah, enak kita bepareng. Oh, tilapan nyuwun kaiman. Wah, yéning sampun kadi asapunika kayun Palungguh Cokor I Déwa, titiang parekané Ratu mangkalih bakal ngiringan ri sapamargin Ratu. Nah, ini adi sampun mirip suba neked ring adan Gunung Windya né adi. Wah. Bagus. Ya, mangkana enak ayu. Cakep. Ayo. Ame akan pulang. Oh, Cil. Ah, jadi musim, karena itu menapa? Ah, benar, jalan. Apa sekecap punya anak, Cil? Amin, penting, amin, penting, penting. Lama satu, ini mirip mau tulis, ini kan. Nah. Penuh car, padang, padang, ini aku masih capek. Jepang dulu, ini. Nenek, nenek. Duaning genah Bapa Yogoné sampun yang sudah resik, sakit, lurus, lurus, awak. Pasti yang sakti, pasti sakti, jadi sakti. Oh, sakti. Oh. Ida sira Sang Sunda kalawaning Upa Sunda. Anu kalawan sabda bayu kalawaning Ida. Beparaya nembah kalawaning Hyang Hyang ing Sinunggu. Yén kéné teh udah kaduri ngoyong pang manut restes-restes kesaktian jalan. Ari wau antian mijil sira Sang Hyang Brahma. Kalawan lumih atapan sira Sunda kalawan Ibu Sunda. Mijil Sangkaning teguh yasa yoga semadi Sunda kalawaning Upasunda. Sira Sang Hyang Brahma mipraya mawehaken wara nugraha maring Sunda kalawaning Upasunda. Nanging aja lali, aja lipia, aja wéra kija angamong marikanang kawisésan. Saksana. Bener sancar. Ya wala yang icar. Ida Sang Sunda kelawan Upasunda sing itu suba sakti, suba mat panugrahan lagi Ida Hyang Brahma marang. Umat panugrahan. Oh. Paling melah nih, Cir. Nggih. Takonan kéngkén jadi selanjutnya. Ah, bener, Cang. Inggih Ratu, nggih punapi pikamkam Palungguh Cokor Ratu. Jadi sampun kawisésan urus Ratu. Yai, mangké tan urung lumaku anéng daripada kapa sida manguasa pinaka Détya Maha. Nah, adi, adi Sang Upasunda, né jani sing lakar buang nguwuh kena dadi madang Tribuana né, bang paciri ja sakti tanpa enak. Yan mangkana lumarsa, enak amaro ikanang swarga loka. Nah, né jani paling melah. Wah, kan suargané, kadangan déwané jadi. Dan pasti bakal kalah. Jalan, jalan, jalan. Terus. Adi bisa kéné nah. Kéné kénkén maksud ci mah. Boleh ci. Menyabang gaéné jak Sunda apa Sunda, jak bisa mah kesaktian jak dua. Ada nak jahat lah. Pasti yang ngaturin beras penyeneng boleh bangkit sih. Gendang ci, nas pengeng jak sakit. Ada ci, mataruh kita tomo. Man, yén cang ngaturin banten tuh, sing yang ngelakar nas reca. Ada ci jak dua nak sing ngerti. Sebenarnya kalau ci sikut benar, boleh nak tidak ci ngalih banten nak megang Badung, itu tergantung tulus apa sing. Yapin ngerti banten aturan itu sing tulus jak pocol. Nah, cenik banten aturan itu tulus ke ané utama. Nah, tuh mana benar. Banten tuh nak wujud bakti, bukan alat untuk korupsi. Nah, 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 nah. Jadiné, kita sampai pikir lo bisa tanya di rencang suéca. Jadi tergantung iraga, anggon yang luung, apa anggon yang anggon jerit. Terus, kénkén jani itu latur apa? Di subané makasaktian, makejang guminé woga. Bhurloka, buahloka, suahloka. Makejang isin guminé woga. Kanti bingung pada matané. Terus yén kéto, éngkén jani lanturné, Bang? Nah, lantas Betara Indra lan Betara Wiswakarma nunasin ring Betara Brahma. Yén Betara Brahma tedun, Bang? Oh, lakar kudiang diriné. Nah, Lan kian kompak laksananing Sunda lawan Upasunda. Bejana sira maring kedatuan. Mangké sira Betara Brahma ngurip gatining kandang wong pawis rilis wayu. Mangaran Tilotama. Laksana. Menawa iki wisman sira Sunda Upasunda, lahen nyak rumangsa ingkang ngeris. Gedé bangké. Gedé bangké. Dah. Ini carané nuntun pang nyak. Inggih. Titiang mapangarah malih bénjang puniki. Banjar jagi nglaksanayang pakaryan upakara pembersihan anggén ring sétra. Iya, mati. Coba bangun sih, kada caci mati. Aduh, éfék arak bojog kecar. Dia cara bojog, pesu kéné. Ini cara bojog. Hei. Ada macan gersang. Tolih ada cewek. Ya, jangan ledakan ini cara macan gersang. Macan gersang. Oh, manis cantik, seger merangsang. Apa mencuci arak bojog, bojog merangsang. Ci apa mara? Macan gersang. Macan gersang. Cang ada masih. Apa? Maxi loyang. Ah, manis seksi kalau lagi goyang. Ci jeneng melah masih. Sakit giring Sang Prabu. Sang Prabu. Coba balik awak ciné, betah nangkil ci jak giring nang sakti. Mekuku ci matur sekarang. Ratu. Inggih, Ratu, Ratu. Ratu, pedang menika. Aduh. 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 Ratu, punapi, punapi niki? Yayi, menawa ana wong kawes rilis Ayu Prapta. Nah, adi mirip ada anak alo jegég teka mai, adi. Nah, Prabu. Ini dia. Loh, anu tatasak, anu. Nah, ini jani paling melah sing kita cara. Maling melah matakon. Nyén sebenarné ragan, apa sebenarné tetujoné mai? Maksudné raga nawang jalan. Bangunin banci. Bangun dan banjar meragat mani. Jalan. Dewa. Awang, cang jani. Ini, ini, ilmuné. Ini ngoyong. Si, ilmuné gini nih. Ngelah raga lantas kekuasaan, ngelah lantas arta brana, ngelah makejang. Kadi rasa sing alih cewek jegég ini ngidang teka mai cang. Né jani ané paling benehang ci nang natas takon nang kemu nyén sebenarné. Kéwala pang beneh panci matakon. Kéwala sing nak sing tawang nyén sebenarné. Kang, ora ci nakon. Ah, takon nang banci. Gitu. Nah. Hai, Cék Uék. Eh, apa adi tawang ci Uék? Cék ki betén pasti Uék. Jejak kéto matakon. Sekané matakon ajak anak sing kenal, Cal. Eh, kenapa? Jero, jero anak luh. Nyén umahné? Dija adané? Eh, arak bojog. Eh, matakon dia ada anak sing nawang sing itu, ha. Nah, ha. Sisa ngané. Ya, cang jadi matakon. Pak, macam apa? Jero, jero anak istri. Loh, main deh. Nah, kita ngerokok. Jero, sapa sira teh parab jeroné niki? Napi teh tujuan jeroné niki? Terus mangkin mawacana mangda sida titiang tatas niki. Udah, tinggal nak tangan no, ané. Surapsari oyeng swarga loka. Diperaya temu lawan sira Sunda Upasana. Oké, yo. Car. Saksana. Cinta sebenarnya. Eh. Ternyata bidadari paling surga. Surga. Harus kita mulai surga. Surga. Eh, mau iklan lah segar. Hah? Eh, mau iklan lah segar. Apa? Iklan lah segar. Lah segar? Oh, larutan. Itu makanya pas liu udah lah segar, cepok. Tekanan ya, apa ini? Oh, ternyata bidadari orang surga. Surga, surga. Sorga, masih nawang, sorga bedi-bedian, gak lubang. Artinya? Nang jani ledok kecil, di bedian masih ada lubang. Ah, apa tuh? Eh, jam cara Ciduwak ya mula. Nah, jangan ikhlas dong. Swastiastu. Swastiastu. Yap. Yo. Ya, ini wit kadang ngomah burung apa? Sini anak mau. Nah. Yo. Yo. Ayo, seperti pakai bisi. Nah. Aduh, jangan bayar 100 ini pejalan. Mau bayar 500. Kamu udah kepo dari Dewi Ken-ken sih. Paling aluh, uruk, jejang, paling kéweh, paling berat tugas, cang. Curhat ini. Dia berangkat dan jalan. Terus, terus, nak lo sampun ada KTP. Memang KTP kada cingesi. Siap ya, Ci. Sampun cukup umur, iring na masuk nih. Umur masuk apa KTP? Eh, ya, dia orang ci masuk, ya, ya, cang masuk, ya. Ah, apa nih? Aing sih. Orang terus. Yang kelima, karena ingin perayaan maksana. Segera. Bang, jangan lupa senang, bang. Ija cewek orang begini. Ija nyak sing gitu. Wah, yén kiuni cung asu gitu. Yén ki Pawestri, Pawestri. Hei. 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 Kamu kan bersaudara berdua. Oh. Pedang, kan berbagi, nah, berbagi. Oh. Siap. Kamu raja, si Merdasa, si siap, siap. Siap. Si, biar siap, gitu, raga aja, Ruh. Siap, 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 gitu, nah. Ngoyong negak, tuh. Wah, bawa dua aja siap, Ci, maju, ya. Siap. Wah, bawa dua, siap. Wes, sing bisa nutur nyamong, pedang. Goblok kamu. Goblok kamu. Ngono baru aku nyuwun sakti Mawisesa. Wéh, jani bon ngaku-ngaku paling sakti ya, tak tuh. Oh, sakti kita. Lah, enak tentu kalau kau sesat. Siapa daya? Siapa kuasa? Jani yén suba kéné, téh, édéngan, nyén di lakar ané menang, nyén di lakar ané kalah, édéngan, lawan, lawan. Ayo, makan mundur apa-apa. Oke, oke, kita ngomong jiwa Brahmana. Kedah, kita mangkin. Sampun kéto. Lawan, lawan, lawan. Malah siap, siap. Siap, cang menang. Berukun. Upa sunya. Apa menawa keras desa? Héi, upa sunya, Ci. Ini upa sunya kencang. Kencang ini yang paling. Ya, hitam. Upa sunya, Ci. Wah, kerasa tendangan tendang ratu. Hah! Buang kaki. Ah! Sudah! Kita! Ayu lila ritu asta. Sadurung pegat mas tako. Sira upa sunda. Makan kasar mulut. Sunda. Oh, jangan malu. Kendel, nah, sekondén pegat, oh, wakini, tur maning sekondén melesat, atma ané ada di sarirané, kondén yang madu madan alana, cuci. Sing bong ci pegat, kuat bong ci pegat tuh. Wah, ya Antoni mangkela kena temu apa nih kandang kau datang. Sampun, oke. Lawan, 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 lawan. Dia menang jadi. Wah, lawan. Nang tolih Ida Sang Sura kelawan Sura. Saja. Ngemelik. Ngemelik kita semua yakin. Jadi gini, jadi kesaktian, nanti ngasorang itu, sareng kalih. Kesaktian nih, ngasorang sareng kalih sing beda. Mirip nih, ané bakal anu raga Pratiwiba di kalangan, kalangan hidup ben mani ben kuan, sing beda. Yén nu ahangkara ragané mamurdi awak. Sinah simakan nemu di badan keraya. Kang sing masih ragané kalah tekén Sad Ripu. Di dalam diri manusia sudah pasti ada Sad Ripu, tergantung bagaimana kita mengendalikan seorang diri. Yén suba ngidang iraga ngendaliang ané madan Sad Ripu. Nah. Sinah iraga ketemu ané madan Atma Kerti, jiwa sida parisuda, memuliakan jiwa parisuda. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama pementasan Parade Janger Tradisi Remaja Sekaa Janger Banjar Pegok, Desa Adat Sesetan, Kelurahan Sesetan, Kecamatan Denpasar Selatan sebagai duta Kota Denpasar. Dan pementasan tadi sekaligus mengakhiri acara pada malam hari ini. Terima kasih atas perhatiannya dan selamat malam. Om Santi, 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 Om. Dilanjutkan dengan sesi foto bersama. Untuk itu, kepada para penabuh dan para pragina, kami silakan.